وانظر إلي داويني يا نور الحي داويني، وانظر إلي داوي داوي يا نور الحي داويني داوي يا نور الحي داوي. يا حبيبي أنت المحبوب ولأجلك نلنا المطلوب. يا حبيبي أنت المحبوب ولأجلك نلنا المطلوب. داويني داوي يا نور الحي، داويني داوي يا نور الحي، داوي يا نور الحي، داويني، انظر إلي داويني يا نور الحي، داويني، وانظر إلي داويني داوي يا نور الحي، داويني داوي. بمدحك تشتاق القلوب تنجينا بيوم الدين. بمدحك تشتاق القلوب تنجينا بيوم الدين. داويني داوي يا نور الحي، داويني داوي يا نور الحي، داوي. المادح بمدح يقول هواه مدح الرسول. المادح بمدح يقول هواه مدح الرسول. داويني داوي يا نور الحي، داويني داوي يا نور الحي، داوي يا نور لأجله نلنا القبول شفاعة يوم الدين. لأجله نلنا القبول شفاعة يوم الدين. داويني داوي يا نور الحي، داويني داوي يا نور الحي، داوي. يا حبيب من ليوم الدين. داوني داوني نورا حي، داوني داوني نورا حي، داوني. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: الفصل الأول في شره الطعام. Pasal yang pertama dari 10 pasal pada menyatakan penyakit yang di dalam hati, yaitu gemar dan suka makan, katuju bamamakan. Pokoknya muntungnya tu kada ranai. Mun kada nasi, cimilan, gula batu, wadai, kecuali guring, hanyar ampih. Katuju bamamakan, malampaui daripada batas. Adapun syarahut ta'am, yakni sangat gemar kepada makanan dan melebihi kanyang daripada adat dan membanyakakan pada makanan, maka dicela oleh syarak dan agama. Seperti firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalilnya, "يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين." Wahai anak Adam, manusia semuanya, laki-laki, perempuan, ambil oleh kamu perhiasan kamu, yakni baju, pada tiap-tiap masjid, yakni ketika handak sholat. Bebagus-bagus, bebaik-baik, bebungas-bungas, dan makan oleh kamu akan makanan, dan minum oleh kamu akan minuman. Silahkan makan, silahkan minum. Cuma, dan jangan kamu berlebih-lebihan pada makan dan minum itu. Karena bahwasanya Allah Ta'ala, bahwa tiada Allah kasih akan orang yang berlebih-lebihan pada makanan dan minuman itu. Syahdan, seyogianya hendaklah engkau kurangi akan makan dan minum itu sekira-kira, jangan sangat kanyang. Kada kawa lagi bediri, sekenceng habis. Karena yang demikian itu dituntut oleh syarak dan dipuji akan dia oleh syarak dan agama. Agama menyuruh makan, tapi jangan banyak. Kulu, makan. Kalau kawa bejamaah, bakarubut. Karena orang makan bakarubut tu kada dihisab. Minat thayyibat, min, jangan gancang, lit tab'id. Sadang-sadangnya ja. Gancang makan pacah piring. At-thayyibat, halal dan cucuk selera. Kulu minat thayyibat. Bila kaya itu, makan kada gancang. Nang dimakan halal, cucuk lawan sarera. Wa'malu shaliha, baru kita rajin baamal, baibadat. Jadi urang pangoler baibadat di antara sababnya gancang makan. Logika, ya kah? Amun gancang makan tu gancang jua bagawi, insya Allah leh. Ini logika, pakai akal nih. Kan semakin banyak anu peluru tenaga nih, aturannya semakin apa? Gancang. Tapi ujar agama, semakin banyak makan, semakin pangoler. Bensin balabihan lalu ai tasumpal. Kababanyakan maisi lalu tasumpal filtra, apa? Filter, nah filtra aja kok. Lalu kada kawa lagi busak-busaknya kendaraan. Kababanyakan. Nah, jadi pikiran tu kada lain, nah guring. Bila sudah nah gancang makan, pokoknya kambing separuh awak, nasi sekenceng, hantup. Mbah tu pang bapikir nah guring ja lagi. Suruh ja baibadat, pangoler padahal awaknya seterek. Padahal awaknya gancang tapi pangoler baibadat. Nah, jadi urang supaya minta doa nih, guru, ulun minta doa nah supaya rajin baibadat guru ai, napa amalannya? Jangan tapi banyak makan. Jangan tapi, makan aja jua, cuma jangan banyak. Itu Al-Quran tadi menyuruh. Kemudian lagi, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Ma min amalin ahabba ilallahi min ju'in wa atashin." Tidak ada amal yang terlebih kasih kepada Allah. Tidak ada amal yang disukai oleh Allah selain daripada belapar lawan dahaga, bahaus. Jadi Tuhan itu suka dengan orang yang manahan makan. Tuhan suka manahan minum. Jangan gancang. Di antaranya ulama-ulama mengatakan bahwasanya jangan sampai kena makan tu melewati daripada semut. Semut 3/4 litar. Bila sehari tuh labih pada 3/4 litar, itu ngarannya membantas. Kada makan lagi, membantas. Parut kita ini sepertiganya sagan minum, sepertiganya sagan makan, sepertiganya sagan hinak, napas. Nah, amun diisi nang napas tadi full lawan makanan lawan minuman, iya manggah. Kada kawa bahinak. Maka apalagi awak lamak pulang, babeca aja kada muat. Ayo, pangoler sembahyang jadinya, apa berdiri barukuk baitidal tu manggah. Allahu Akbar, dakup. Sujud dah. Bangkit daripada sujud, ya Allah. Sawat saparuh Fatihah sudah imam hanyarnya kawa badiri. Kababaratan awak, kalalamakan, malampaui batas. Ya kalo. Nya lamak tu rasanya ada ukurannya. Ya kalo. Bila tinggi 150, berarti ukuran awak barat tu 50 aja. Kaitu tu rasanya, tahu buhan kedokteran nih, tahu tah. Bilanya misalnya tingginya 2 meter. Nah, berarti 100 kilo tuh awak. Nah, bilanya randahnya hanyar umpamanya 70, apa, 70 nih. Nah, 70 sentimeter kah? Nah, apa nang dipotong ini tiga? Ini kada madai awak 120, barat awak 90. Iya nang lalu batis sakit, menyandang awak tadi pang kababaratan. Nabi lagi bersabda, "Afdalukum ilallahi atwalukum ju'an wa tafakkura, wa abghadukum ilallah kullu akulin wa naumin wa syarubin." Yang terlebih afdal di antara kamu urang nang harat dan hebat, yaitu orang yang banyak lapar dan banyak menggunakan utak maingat Allah, tafakkur. Nya anu sinkron, bila urang tu lah anu kada gancang makan, utaknya tu kawa maingatakan Tuhan. Tapi bilanya makannya gancang, utaknya tu hang. Tetapi kawanya maingatakan Tuhan. Dan yang terlebih benci kepada Allah di antara kamu itu, yaitu urang nang banyak makan dan banyak tidur dan banyak minum. Dunianya aja tu lah, mun banyak makan, berapa ongkos sehari? Banyak minum, berapa bayar ledeng? Itu dunianya aja. Guring seharian. Ya nang lalu bangkak awak, menggelembong. Mbah tu malam guring pulang, siang guring pulang, malam guring pulang, pangguringan. Di kendaraan guring, pangguringan. Iya kah? Nang kaya apa ning ini handak baamal nang la ilaha illallah. Nah, pangguringan kaya apa handak baamal? Jauh lalu tapakur. Paling 2 menit. Wah, hebat banar jurang nang ini kasinggarakan baibadat tapakur, ujar nang malihat. Katahu nang nah, titikan pulang banyu uma manangis-nangis ah pulang jar. Tapakur maingat dosa saku sidin ni jar, katahu liur nang titik. Napanya nang tapakur, mandangur iya, mangaruh. Nah, jadi lalu bubuhan pasantren biasanya maatur makanan santri-santrinya. Kada gancang. Ya kah? Jadi bubuhan pasantren biasanya ada tukang kelola makanan. Jadi duit di tangan ini dibawa ke pasar, manukar baras baakat. Karena cagar dimakanakan ka urang nang menuntut ilmu. Nukar iwak baakat. Karena cagar dimakanakan pang ka urang nang menuntut ilmu nih. Apa mun kada baakat kena, kada sah jual belinya. Lalu dimakanakan ka urang nang menuntut ilmu, iya nang lalu kasian si santrinya itu, katapi pahapalan, kada mau alim. Kanapa inya makanannya kada barasih? Nah, jadi harus alim nang batutukar nih. Harus bisa. Imbahnya nitu pang diatur, jangan gancang makanan si santri nitu tadi. Kada gagampangan. Sampai urang bahari tu puasa babuka sabigi pisang, basahur sabigi pisang. Apabila manahan makan, mangurangi makan, tunggal gamatan, jakanya asal 50 suap, kurangi jadi 49. Yalah, kurangi pulang jadi 48. Bagamat mangurangi sampai kepada batas akhir, yaitu harus makan jua. Kada pang kada makan. Mun kada makan lalu kena raum. Handak ke majelis, raum. Tatuju kuburan. Kada melihat. Nah, orang yang mengurangi makan, orang yang mengurangi minum, ya kah? Nang dimakannya jua halal, itu meninggalakan adat namanya. Jadi adat makan banyak, adat minum banyak. Orang yang meninggalkan adat dan hal biasa akan diberi nang luar biasa. Napa nang luar biasa? Kasyaf. Kawa malihat urang nang di mana aja kelihatannya. Apa amalan di antaranya? Ngurangi makan, ngurangi minum. Nah, jadi kita ini dunia boleh aja dipingkuti, cuma jangan sampai kita nini kalampauan batas, talampaui batas. Suahlah kita mangganang, coba pikirakan. Iya kalo? Urang tu kada makan, kada minum, sorang alhamdulillah makan aja, minum aja. Pagi makan, tengah hari makan, sore makan. Urang pang ada nang sakali sahari makan. Kasian. Guru-guru nih, nang malajari Al-Quran, mangaji misalnya atau apa, datang urang miskin ke rumah, "Guru, hakun kah pian malajari anak ulun mangaji?" "Hakun banar, tapi ulun kada mambari duit." "Kada papa," jar sidin. "Kenapa jadi kada papa?" Jar sidin, "Dah handak merasakan laparnya urang tu jua." Artinya, mangaji nih, belajar, lalu nang malajari kada mikirakan duit, pokoknya lajari dulu. Tang kada dibari urang, lapar kalo, lapar nih nang malajari, nang dilajari pang sama lapar, ada ja kawan. Ni kada kasian, nang belajar dipintai duit, nang malajari kanyang. Inya makam kasian, dipintai. Coba. Sama-sama ja kita kanyang sama nyaman kanyang, lapar sama tiah lapar. Nah, jadi hebat jua lah. Jadi bila urang tu lah laparnya ada, nya kaitu aja, tapi jangan talalu lapar. Bila talalu pulang, ngaran gin talalu. Ikam naik puhun nyiur talalu, kada bagus talalu. Artinya liwat, ya kipai. Jadi bila makan pina rasa kanyang sudah, stop ja lagi. Bila pina nang lapar, makan ha pulang. Lapar batagih nih. Bila handak kanyang, stop ja. Bila minum jangan badiri, apalagi bukah. Insya Allah kada suah garing seumur hidup kecuali mati. Ada kita nang ini, han, dahanu kawan jua jadi alasan. Makan sudah datang kawan menawari, menghormati kawan jar. Napa nang menghormati kawan, sorang jua ai handak. Sorang nang handak kada ja nang menghormati kawan pang. Kan jadi halal jangan banyak. Halal jangan banyak. Masalah jika ditanya orang akan dikau apa qadar makan yang dipuji oleh syarak dan apa qadar makan yang dicela oleh syarak itu, maka jawab olehmu bahwa qadar makan yang dipuji oleh syarak itu tiga derajat. Ini nang bagus, nang dipuji. Pertama, derajat siddiqin, yaitu yang terlebih tinggi, yaitu napa, bahwa menyampaikan mereka itu atas memakan sakadar yang menguatakan atas ibadat kepada Allah jua. Nah, ini bubuhan nang jagau-jagau. Inya kada mau makan kecuali lah raum. Selama kawa aja beribadat, kada makan. Selama kawa aja bejikir, kada mau makannya. Nah, itu. Nah, kita kada duduk di sini nih, kada, kada. Ini tinggi banar nih, nih. Pengoler jua ai. Dua, bahwa makan pada sehari semalam itu setengah mud. Setengah mud. Jadi 3/4 liter bagi dua. Itu setengah mud ngarannya. Nya semud itu 3/4 litar. Salitar kurang saparapat. Nah, mintu. Nah, mun handak bebungulan lagi nih, kada tapi paham nih mamaham semud. Salitar tu bagi ampat nintu nah, ambil tiga. Tinggal sabuting, tu semut ngarannya nang tiga nitu, semut. Nah, semut kalo bagi dua pulang. Nah, itu makanan urang nang derajat kedua. Semalam sehari setengah mud, yakni setengah daripada separampat gantang fitrah. Nah, iyalah. Iya tadi. Demikianlah yang diadatkan oleh Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Nah, ini amalan dan makanan Sayyidina Umar. Padahal sidin Amirul Mukminin, pejabat, seorang raja, makannya kaya apa? Setengah mud sehari semalam. Setengah mud aja. Dah ai sidin. Ya nang maantar baras ke urang kampung, sidin dah. Ada urang mengawai, "Wahai Amirul Mukminin, kada usah pian nang maangkat baras nini, ulun aja nang maangkat." Nyawa hakun aja sidin menanggungakan dosa unda. Ini tugas unda maangkat baras ke situ, nyawa minta supaya nyawa nang maangkat, tapi unda betakun lu, nyawa hakun lah menyandangakan dosa unda? Oh, kada hakunnya bubuhannya. Amun kaya itu pian ai atar sana. Sayyidina Umar kada dikenal orang. Orang kada tahu siapa Sayyidina Umar, tapi dikenal namanya di mana-mana. Muha sidin tu dahanu kada tahu urang. Berabah di bawah pohon babantal lawan tangan, baju biasa lalu, santai beistirahat. Datang raja Persia mencarii nang mana garang Sayyidina Umar, nang bunyi terkenal nih, seorang Amirul Mukminin. Betakun, jadi jar sidin, ya unda. Nah, ini urang santai aja pang. Namanya terkenal sampai ke Persia sana, tapi urangnya urang kada tahu. Sakali imbah betakun, tadundum lawan sidin. Nah. Kena bilanya malam maungut. Apa yu jar sidin nang balum unda gawi lawan rakyat unda? Han, bapikir, kada kawa guring dan kada kakaruan guring. Nang unda gawi lagi lawan rakyat unda ni nangapa? Tugas dan kewajiban unda, karena unda kena ditakuni Tuhan, bulik kena. Han, itu nang jadi pejabat teh. Bapikir. Ya lah. Ni jaka bubuhan nang anu maurus jalanan nih. Bapikir nah, jalanan di mana lagi nang pina balubak-lubak nih. Siang malam mikirakan nang itu aja, jadi sampai anu jalanan tu kada balubak-lubak lagi, tinggal nang bajalan tu lubak-lubak nang bajalan. Bujur aja jalan kada baluang, tapi luang nang bajalan pulang. Paham lah? Jadi kampung tuh menuju langgar titian miring, pikirakan berapa ikung dah tuan guru nang takipai. Kada dipikirakan, nah ini tanggung jawab seberataan orang Islam kena ditakuni Tuhan. Cariakan pulinnya, nukar, cariakan papannya supaya urang bajalan ka langgar nini nyaman. Nah, mamikirakan nang itu nah tugas dan kewajiban urang Islam. Amun nang satatayuhnya, ya Allah, sampai kataraan ayam dibuka paimaman. Jadi bila Allahu Akbar jar imam, melarak bulu ayam nang maharam. Allahu Akbar. Carii ja saduniaan ada langgar nang kaya itu. Iya. Han, dimapa? Kada barasih langgar bagandang lawa. Ayo, buhan pengurus, pikirakan. Nang langgar bagandang lawa, gandang lawa tu sarangka bibitak tu. Uma bilang hapus. Ditakuni kenapa jadi bagandang lawa, maingat Rasulullah jar. Han. Artinya gendang lawa nih. Burung dara di atas. Mungkin maingatakan Rasulullah pangoler. Sudahnya nang anu paimaman Sajadahnya tu balubak. Kada lagi babulu. Habis sudah. Diganti pang sajadah tu uma, paling gancang 200.000 sajadah. Ya Allah, mangganti ningitu ngalih lah sampai bila urang sujud siup. Nah, ini dipikirakan, dipikirakan. Itu Sayyidina Umar Amirul Mukminin. Oleh karena itu kita nang halus-halus nini aja dulu nah jabatan mikirakan maungut. Tanggung jawab. Kada gagampangan. Mbah, sedapat mungkin jaka langgar tu barasih. Nah, jadi urang duduk di langgar tu, masya Allah, ni tahi cacak bahambur. Urang sebelum sapui dulu, sebigi tahi cacak seikung bidadari. Nah, 100 tahi cacak, 100 bidadari. Kada gagampangan bila tahi cacak atau lamak sedikit, lamak kira-kira bidadarinya. Barasihi, nah. Kada gagampangan. An tahhara baitiya lit-taifin wal akifin war rukka'is sujud. Nabi Ibrahim, Nabi Ismail disuruh oleh Allah barasihi Masjidil Haram. Sagan urang baapa? Sembahyang. Sagan urang tawaf, sagan urang baibadat. Nah. Nah, itu tadi. Sayyidina Umar makan saparapat mud, apa, satangah mud. Dan beberapa jamaah lagi daripada sahabat radhiyallahu anhum. Han. Karena makanan mereka itu pada tiap-tiap 7 hari itu sama dengan satu gantang fitrah. Nah, 3 liter setengah lah kurang lebih anggap seminggu. Jadi mun salitar berapa, paling larang baras wahini berapa? Salitar. 12 ke berapa? 12 lah, anggap 13, 13 kali 3. 13 kali 3 berapa? Nah, 39.000. Ya kah? Ya kah? Nah, seminggu 50.000 barasnya aja. Sampai jua 39, sampai 40 jua lagi. Nah, nukar iwak. Nah, 50.000 tahan seminggu. Lalu ai tuntutan hidup kada banyak. Ini dasar. Bila beolah rumah harus bekulkas. Bila bekulkas ba-TV. Bila ba-TV bekipas angin. Nukar kipas otomatis ja dulu. Pokoknya bila guring mati. Nah. Bilanya guring mati, kada bapipicikan. Duitnya dada, bayar listriknya larang. Lalu kita nang ada ni ja disyukuri dulu. Jangan mahayal nang kada kawa. Kada kawa nukar kendaraan, nukar sapida. Urang razia pian lulus. Karena sapida. Ayo. Assalamualaikum, tulung polisinya. Nah, jangan, apa SIM-nya sepida? Kada kawa nukar sepeda, bajalan. Urang bahari-bahari pang dua pal. Kemana aja? Ke sana. Wadah siapa? Wadah Marina. Berapa tikungan? Dua. Dua tikungan tiga pal. Dua tikungan ya jar. Bajalan maka naik gunung. Kita nang ini babuat ke motor, turun ke motor, iya nang lalu tuh penyakit menyeraput. Kadada bajalan lalu, urang bahari bajalan, ka Belitung bajalan, ka Pasar Lama balatang, duitnya jua kadada jar. Ai, ada ai duit danu, tapi ini sambil olahraga kena babica. Kan urang bahari tu saapa ada. Pokoknya bila duit ada, itu ja nang dipalar. Jangan duitnya sajuta, pangantenannya di gedung mewah. Panganten nyaman, nang kuitannya basamut utak. Ikam mun bisi duit sajuta handak nikah, benikahan aja, kada usah bapangantenan. Kiau saksi, bayari 100. Mun kada anu jua 50. Nah, saksi badua 50, 50, 100, pangulu 100. Nah, 200 ja. Makanannya pundut nasi. Nang penting kan akad nikah. Saksi badua, wali sikung, nang menikahakan, nah, panganten, ya am dah, baampat aja. Baampat aja, nang menikahakan, nang kawin, saksi badua. Empat pundut nasi. Pundut nasi paling larang berapa? Ya, anggap aja 20.000 kali ampat, 80. Nukar lima. Sangui pangulu bulik. Kada, kita ini kadang-kadang kaini, urang lihati duit sebelum begawi. Jangan begawi kada mikirakan duit. Lalu ai tuntutan lebih gonol pasak daripada beton. Heeh, tegonol pasak. Kita nang menyudah, jadi duit labihan tadi sagan menyumbang, duit sorang kena tuh di akhirat. Nah, sagan ini, sagan itu, ini kita jua. Urang bahari mana ada balampu? Kada lah. Oh, lampu kadada, bakadap. Mana ada balampu? Paling pelita. Sebelum pelita, lilin. Lilin diakali oleh urang, dibuat dalam apa? Belek, anu, sadingkis. Jadinya guguran banyu tu kada mau habis. Kenapa? Inya imbahnya sudah jadi banyu, matii lilinnya, karing pulang. Iya tah, urang bahari maakalani tah. Asal balampu aja, nah, mana bini, mana mintuha. Hah? Imbah tu lalu balistrik. Oh, mesin jua. Wahini pulang PLN. Kan kita ni patuh nyaman. Nyaman. Urang bahari mana haja. Bapajah lampu, abut cari lilin, tang, tang, kacak, tang, cucul lawan anu, ketesan. Uh, jar nang laki, lain, lain, lain. Lihati dulu, batali kah kada kah? Kapalanya aja mirip. Urang dilihati dulu jar nang laki, munnya batali, lilin, mun kada batali, ampun dah bungul ai. Kada mahancap-hancap mapajah lampu lalu mencari ya kalilin, har, har, har. Asa iya saku. Langsung menyucuh, bungul jar nang laki, bepitih dulu. Nak parai sabulan. Han. Kita tak, han, patuh. Sudah bakandaraan, patuh. Ini ngaran dunia ni kaitu am, patuh bakandaraan, koler tu bajalan. Patuh. Urang bahari pang bah makan masak nasi, buati napa, banyu teh campur nu, udak, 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 set. Mana beiwak? Jadi napa, sup buatan. Teh anum buat ka dalam piring, udak ai. Nah. Bila handak masin, uyahi. Bila handak anu manis, gulai. Handak padas, perawiti. Tapi repot. Nah, habis ai. Sayyidina wa Habibina Muhammad bin Abdullah, kekasih hati kita. Berapa hari sidin hanya mengucup kurma. Ditanya kepada istri beliau, "Adakah makanan hari ini?" "Kadada, ya Rasulullah, hari ini aku puasa." Allah. Ndak pernah ngeluhkan masalah makanan. Ndak, ndak pernah. Makan kah kada karanai. Nang dijulungi bini tu lah, umpamanya gangan waluh hantup sidin, gangan sop hantup sidin, pokok apa aja menu julungi sidin, waluh aja terus dimakan sidin jua, itu Rasulullah. Mengucup nah kurma sebigi julung lawan bini nah begilir. Sebigi kurma dikucup, sudah ai, asal ada manis. Manis itu mengurangi jua rasa lapar. Lapar nang menyebabkan tenaga hilang, dengan sebab manis masuk, maka tenaga pulih kembali. Kucup kurma aja kita, ya Allah. Nasi ada, iwak ada. Hah? Hah? Iya itu di pengadilan. Kenapa jadi bercerai? Gara-gara ekonomi. Ekonomi nang mana? Ekonomi nang mana? Hah? Makan sudah, minum sudah. Iya itu, handak kaya urang. Memangnya sekarang belum jadi urang? Hah? Urang hutan. Hah? Ada nang makan sehari sekali, ranai ja. Untung jua Rasulullah tuh beberapa hari kurma ja dikucup. Ikam aja nang ulah situ suasana bahagia bila dua laki bini, kawa nukar baras, kawa makan sakali ja sahari, kiau bini baimbai makan baganti suap. Nah, sapiring, yang, yang, nganga, yang. Nah, jadi jar nang bini pulang, yang, yang, nganga, yang. Nah, berami. Ni kada, ngongo. Nah, ja marista. Masin nasi. Banyu mata titikan. Kanapa bariristaan? Kena handak guring, yang, jar. Dosa apa yo kita ni, jar, begawi kada tapi berhasil. Kada tahu jua ja nang bini. Dosa aku kah, dosa ikam? Kanapa ulun dibuat-buat, jar nang bini. Bakalahi. Urang bila sudah kawa makan sehari, udah syukur aja terus. Mudahan, doakan ulun. Syukur aja. Makan setengah piring, syukur. Makan sapiring, syukur. Makan dua piring, syukur. Makan tiga piring, syukur. Ngaran tu syukur beduhulu. Kan dimapa? Kada makan, syukur. Kenapa? Lapar tu kada pernah menyiksa. Di dalam kitab Fadilatul Ju', fadilat lapar, kadada fadilat kanyang. Cari ja di kitab tasawuf, adalah fadilat kanyang? Kadada. Nang ada fadilat lapar. Buka ja kitab Ihya tu lah, cari fadilatul kanyang, kadada. Nang ada fadilatul lapar. Fadilat lapar, rajin beibadat. Oh, datang di mana aja? Rajin beibadat. Nah. Karena nafsu itu jadi pengoler beibadat. Karena inya kuat dan gagah melawan kita. Dan kawa inya mengalahakan kita. Inya jadi kuat dan gagah karena dimakani dan diminumi. Lalu inya harat. Inya kita handak sembahyang, dusah inya. Inya apa, kita handak beibadat, dusah inya. Karena inya dimakani, diminumi. Manakala inya dilapari, inya tunduk lawan kita. Dan apabila hati kita handak sembahyang, insya Allah kabul. Kenapa? Nafsunya kada kawa baucap napa-napa lagi. Lacuk sudah. Itu sejarah awal bulan puasa. Nafsu diulah Tuhan, jar Tuhan, "Man ana, man ant." Nyawa siapa, unda siapa? Apa jar nafsu? "Ana ana, ente ente." Nyawa-nyawa, unda-unda. Bungul banar jar Tuhan ini. Nakal. Culup Tuhan ka api. Buak, culup Tuhan. Dihukumakan Tuhan supaya jara nih. Ampih nakal. Bangkit. Takuni Tuhan pulang, siapa nyawa, siapa unda? Apa jawaban nafsu? Ente-ente, ana-ana. Bahadap ja Tuhan, membelakanginya. Kan mululu banar. Barapa hukuman supaya jara, tetap kada jara. Pang dilapari Tuhan. Akhirnya lacuk. Kada bisi kakuatan. Siapa nyawa, siapa unda? Lalu ujar nafsu, ulun hamba, pian Tuhan ulun. Hanyar sadar. Nyembah lacuk hanyar sadar. Mun masih gagah haja lagi itu pang, koyo, harat, sombong, agak, inya masih kuat. Coba mun sudah lacuk, lamah, lalu ai lagi inggih pun, inggih pun. Nah, itu kenapa lapar jadi rajin beibadat. Itu nang jadi logika belawanan. Maulah lapar rajin beibadat. Oh, ternyata lapar itu nafsu, kada kawa bakutik lagi. Kan jadi urang nang kedua tadi seperti Sayyidina Umar. Kemudian yang ketiga, bahwa ia makan pada sehari semalam itu satu mud, yakni seperempat gantang fitrah, dan memakan yang lebih daripada ini, yaitu keluar daripada orang yang menjalani akan jalan kepada Allah, lagi dicela oleh syarak. Nah, ini nang macam-macam kena. Apabila labih pada semud sehari, itu nang kena lalu korupsi timbul di awak urang tuh. Inya handak labih. Sudah labih bedahulu. Apa ja nang labih gugur. Kemos ja nang salamat. Tu kemos kita gugur. Nyut ya bukah lewat kalanya kemos kawa batret atau kemos. Mudahan. Ayo, pejabat tuh korupsi. Kenapa? Inya hendak labih. Itu aja. Padahal labih aja sudah. Bisi mobil dua buah. Ya, bisi kendaraan dua buah. Apalagi dicari? Rumah ada, gonol. Handak jua beduit asal sa-M jadi dua, dua jadi tiga, tiga jadi ampat, ampat jadi lima. Mbah tu bisi kawan pulang. Kawan tadi 7M, sorang harus 8M, cari pulang. Kayapa cara, pokoknya halal haram, pukut darau, pokoknya usahaakan terus. Itu pang sudah. Amun kawa manahani jar nafsu lagi, no jar kita. Lagi, da jar kita. Ini nang lalaki. Lalaki tu kawa beindah disuruh nafsu. Mun nggih pun, nggih pun, lacuknya pang kita. Sekali-sekali pang beindah. Sekali-sekali beindah. Bulan Ramadan aja makan di nafsu. No. Unda puasa. Makan ha. Tu nah di jamban. Kada ada nang tahunya. Makan. Dah. Mall namanya. Dilawan, ini lelaki. Ini nang harat. Malawani nafsu kawa beindah. Bulan Ramadan aja dulu tah misalnya. Ini awak aja sterek, wah, mangkat besi, wah, 500 kilogram, puasa lacuk. Kalah lawan nafsu. Ikam bisi duit seberapa, handak nukar kendaraan, mun duitnya belum ada, jar kita lawan nafsu, kada. Kena aja dulu nafsu ai. Wah, kada apa-apa jua, banyak jalan menuju anu, jalan nang untuk nukar kendaraan tu nah, ada kredit. Kada. Unda kredit, gaji unda tapi ada. Jaka gaji ada, ada jua nang ditatapalakan ka kredit situ. Ini kadada, kada. Unda nabung aja dulu. Bah, jar nafsu, behutang ke lain. Behutang. Kena nyaman aja bayarannya. Bilanya ada bayari, bila kadada berelaan, bongol aja kita. Kada, nafsu ai. Mengatakan indah lawan nafsu, ini tujuan hidup. Ini yang dimaksud jihadun nafsi. Kita hari-hari diuyuhakan nafsu. Apa kahandak inya? Inggih pun. Inggih pun. Ada rumah tiga buah, ulah lagi rumah. Sagan nangapa? Ulah banar ai. Inggih, cariakan pulang duitnya. Bapanas, bahujan. Nukar motor sudah lima buah, nukar lagi jadi enam buah. Jar nafsu, inggih pun. Cari pulang duit. Beuyuh, bepanas, behujan, halal, haram, dapat duit, tukar pulang motor. Ranailah kahandaknya, kita sudah dijajaknya, maginnya jajaknya tarus. Kita sudah dijajaknya, jajaknya tarus. Babila kita puas, selama kita kada merdeka, bahagia kada dapat. Dusta orang sugih yang masih dibudaki nafsu, bahagia. Kenapa? Budak nafsu, suruhan nafsu. Hakun aja. Jadi nang anum-anuman ni sebuting aja ikam, berapa ada duit, itu nang ikam palar sudah ai. Bila kawa nukar rokok dua bilah nitu aja. Adalah urang bejual rokok dua bilah. Nah, dua duit kah dua bilah lah? Dua duit lah. Nukar dua bilah aja. Nah, bila matii, buat pulang dalam kentong. Asal mararasai aja. Duitnya dada. Ini rokok dua tiga ampat di muntung. Nang harat rokok duit magajihan kada semai, kada memadai, iya koyo, koyo. HP pulang nang paling larang, menggunakan gin kada bisa. Apa picikannya nih jar? Han bebungulan orang nang biar murah asal bisa memberi supan. Me-SMS minta picikakan kawan, tulisannya kada bagus jar. Hah? Baik nang sedang-sedang aja. Iya kah? An lah nang anuman-anuman nih. Ini nang sekolah SMP, SMA, nang sesadang aja. Kada apa jua ikam. Anu ketinggalan zaman guru ai. Ai zaman tu dasar ditinggal. Bujuran tak? Jar aja dihina urang jar. Kada apa-apa jua urang menghina daripada seorang sombong. Koyo, bepaksaan pulang. Kuitan maka membeca. Betagih napa? Nang paling larang HP wahini napa? Itu nang ditukar. Ya Allah. Bila kada pian bah ai ulun ampih sekolah, ulun cucul rumah. Bungulan. Sekolah ampih, rumah dicucul, guring di mana? Gengsi lawan kawan. Kada perlu gengsi, pokoknya kita syukuri barian abah. Abah seitu membari, ya sudah. Kasian sidin bapanas bahujan nukarakan, itu harga paling larang sudah nang dijulung sidin lawan kita. Itu kasih sayang sidin sudah. Syukuri belajarnya lagi halus, jadi jar nafsu, bah nyawa nang ini diulu-ulu kawannya, kada apa-apa. Tu jar nyawa suai. Lagi tu ada bahutang. Kada. Bisa. Kada kada. Nah, kita bini kaitu jua pulang. Nah, takana bini ni nang mangabulakan tarus lawan nafsu, kitanya nang pening. Nah, maungut di bawah pohon jambu nah. Kada kakaruan lagi. Assalamualaikum, jar urang. Jangan. Hang tu sudah. Urang disahut salam urang. Nah, itu aja tah. Hidup ini satu aja. Bilanya mampu, gawi. Bila kada mampu, nafsu handak. Indah tu, ranai. Tulak kapal 18 imbah pengajian malam Ahad nih. Jadi jar nafsu, tulak ha. Kada. Kawan bawai. Kada. Gratis. Kada. Coba lawan. Mun kita kada malawan, jajaknya tarus oleh nafsu. Dijajaknya tarus. Tulak kapal 18. Sampai di muhara. Berapa? 50.000. Kalau sampai subuh berapa? 75. Kalau 2 hari 2 malam, Mang, dua kali lipat. Kalau seminggu, Mang, tujuh kali lipat. Kalau sebulan, Mang, nyawa ni batakun kapa? Jar biniannya nih. Unda ini jar lalakiannya handak maajar-ajar nafsu unda. Assalamualaikum. Buliknya. Uma nafsu bungul jar nafsu. Unda kira jadi sudah tadi. Inya maajar-ajar nafsu, bawanya dulu kapal 18 situ, ditawarnya ini, itu, ini. Bulik imbah tu, uma jar nafsu bangsat. Ah, menang inya. Nafsu terus nang maajar inya, inya pulang inya maajar nafsu. Napa gerang? Menangis nafsu dapatnya. Nih, nang bedagang-bedagang nih, hutang sana, hutang sini, membayari babila. Anak pang sekolah guru ai bayaran larang. Nah, yaitu dunia mengikat kita. Gawian bejualan, hasil sedikit. Tuntutan sekolah nyeraput, kada disekolahkan bungul, sekolah duitnya dada. Utang sana, utang sini, butang 50 juta, bayar bebunga. Usahaakan bejualan wadai, bejualan ini, bulan pertama bayar, bulan kedua bayar, bulan keempat kilam-kilaman. Karena apa? Wadai kada tapi payu lagi. Akhirnya bahari-hari-hari bangkrut, utang bebunga, bangkrut jualan, anak sekolah. Akhirnya utang pulang ke sana, utang ke sana, ke situ kemari. Allahu Akbar. Kita kada kawa beindah lawan dunia, lebih lagi kada kawa beindah lawan nafsu. Ayo, sekolah kawalah kita beindah, bayarannya berapa? Paksa cariakan, paksa kada. Kada sekolah anak bungul. Lebih dari itu pulang, mun kada tuntung sekolah, kadada kena inya bagawi. Makan apa inya? Lihat dunia mengecam hati orang beriman. Dijajaknya. Kan jadi kepada orang-orang Islam, artinya ditutulungi ya dunia pendidikan ni nah, jangan tapi pina belarang-larang bayarannya. Kasian umat Islam. Inya handak sekolah tapi jangan disiksa-siksa. Seminggu beganti buku. Seminggu beganti buku. Nang abahnya jual beca, iya tu kada kawa nukar buku, apalagi mambeca. Bahari kelas 1, tuntung kelas 1, ading masuk kelas 1, kaka kelas 2, kawa ading memakai anu buku kaka. kada nukar-nukar, rabit bukunya, tulisannya Ini Budi. Kada ada bagaganti. Wayah ini ganti pulang, ganti pulang. Duit aja nang dipikirakan. Babila mikirakan urang alim, pintar, akhirnya apa aja bila bagawi pasti duit hujungnya. Ujung-ujungnya, maaf bila ulun kasar bapander, unda harus balas dendam. Kenapa? Ya karena memang diawali duit. Pas dapat gawian, unda harus balas dendam. Kadada lagi nang ikhlasnya, kaya apa sih? Allahu Akbar. Aja nih tahun baru tadi nah, melihat urang nukar baju seragam, ya Allah, melihat majahati duitnya ada kada urang nini. Allah, buku lain pulang, sapatu lain pulang. Bediam ya lagi kan. Ya Allah, tinggal berdoa mudahan jahati urang nang ini nah sabar hidup, kada disekolahakan anak bungul, disekolahakan duitnya mana? Iyaam tu jar, hidup anu kada sekolah pang, kada dapat titel, jadi kada dapat gawian. Itulah sudah dunia mengikat kita. Allahu Akbar. Ulun mendoakan aja, mudahan seberataan nang pakir, nang miskin ni sabar. Jangan behutang-hutang, pintar ai habis ai. Mun handak minta, minta aja. Bilanya rokok kadada, minta. Jangan behutang. Bila urang kada membari, beranai, kucup jeriji nah. Itu aja. Rokoknya dada. Jangan jeriji kawan nang dikucup. Mati dulu nah. Kada tahan lagi jinya. Berapa ikung sudah ayam jadi korban? Ham, kalalarangan. Nah, jadi labih pada semut tu gancang makan ngarannya. Dan memakan yang labih daripada ini, yaitu keluar daripada orang yang menjalani akan jalan kepada Allah, lagi dicela oleh agama. Jadi, mudah-mudahan kita berataan kawa lihati duit seitu kemampuan. Dan nang labihan, perhatikan orang nang kurang. Kita satu, kita satu, kita kada dua, kita satu. Bahwasanya apabila ada orang miskin, bantu lawan duit. Mudahakan urusannya. Allah menghormati orang miskin. Allah menyayangi orang miskin. Kenapa kita menghina orang miskin? Nabi berdoa, "Ya Allah, hidupkan ulun jadi urang miskin aja. Mati pun dalam keadaan miskin." Kenapa? Hidup dalam keadaan sugih banyak tugas. Mati dalam sugih pulang, tatinggal menyeraput, nang mawaris nyaman, sorang dihisab. Dan kumpulkan, ya Allah, ulun dengan orang-orang miskin. Rasulullah yang minta. Oleh karena itu, orang-orang saleh asbaha ganiyan wa amsa faqiran. Pagi mereka banyak duit, sore sudah habis duit dibagi-bagi. Kada handak banyak duit tuh, baapa jua banyak duit, kada nyaman guring habis ai. Ikam mun jua banyak di rumah tuh duit, di mana ikam guring? Jadi ini cara hidup lah, jadi makan silahkan, minum silahkan, tapi seberapa kawa. Nah, itu aja. Lihati duit, gaji ikam 700 sebulan. Nah, misalnya berapa nih bagi 30? 30 berarti 70 bagi tiga, dua, dua sisa 10. 10 bagi tiga pulang, napa tiga? Berarti 23. Itu leh. Berapa ta? 23.000 lah. 2.300 kah? 2.300 leh. Nah, 2.300 tu makan apa sehari? Itu ja palar. 2.300 tu nah makan apa? Galapung. Misalnya, cari nang kawa dimakan. teh ranai, cari pulang gawian, munnya ada, mun kadada ranai. Nang penting syukur. Mudahan, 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 mudahan kita ini sudah dikejam oleh dunia. Dunia kejam lawan kita. Nafsu kejam lawan kita. Dunia menjajak lawan kita. Nafsu menjajak lawan kita. Lawan dunia kita kada kawa beindah. Sampai-sampai bilanya handak gawian harus sekolah. Supaya dapat apa? Tital. Karena bila kada sekolah, kada dapat tital. Bilanya dapat tital, baru dapat kerjaan. Orang yang kada dapat kerjaan, orang yang kada dapat tital, kada dapat kerjaan. Dunia kejam mendidik kita, menjajak lawan kita. Akhirnya sampai ada fatwa, baapa menyekolahkan anak ke pesantren, makan apa inya, minum apa inya kena. Karena apa? Lorongan kerja ada di ijazah, sedangkan pesantren kadada ijazah. Dunia menjajak, kada kawa beindah. Akhirnya kebijakan pesantren timbul, mau kada mau harus sedikit menuruti, ada masuk di situ pelajaran paket. Supaya napa? Itulah hidup. Allahu Akbar. Dunia menjajak, belum lagi nafsu. Kada kawa beindah, handak ini, handak itu, nggih, handak ini, nggih. Kapan kita beindah? Alhamdulillah ada bulan Ramadan. Imsak, kawa kita beindah lawan nafsu. Itu pun sebulan. Habis sebulan, inggih pun pulang lawan nafsu. Alhamdulillah ada sebulan bulan Ramadan kawa beindah. Balum lagi azan kada minum, balum lagi azan kada makan. Kenapa? Balum magrib. Pang magrib hanyar makan. Kawa beindah. Lebih dari itu, hajat kita selalu beiih tarus lawan nafsu. Nak nukar kendaraan, iih, padahal duitnya dada. Handak baacara, beramian, iih, padahal kemampuan kadada. Iih ja terus. Pelajaran bulan Ramadan kadada lalu dikenang-kenang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kasian. Kasian Rasulullah nang kasian. Rasulullah nang kasian. Kasian sidin. Mengganang kelakuan umat-umat sidin. Kasian sidin. Itu al-faslu tsani fi syarahil kalam, nah tuntung masalah makan. Jadi urang nang gancang makan kada baik hati. Maksudnya nang nyamannya kaini aja kita urang awam ni, makan haja, minum haja sesuai kemampuan. Jadi dia bagi bayar listrik, bayar ledeng, nah ini bilanya kada kawa bayar ledeng, jangan beledeng. Bila kada kawa bayar listrik, jangan belistrik. Kada kawa bayar berataan guru aja, jangan hidup. Maksudnya tuh sabar aja tuh. Kaya urang mati tuh kita sabar. Mengalihakan urang kada, menyusahakan urang kada. Itu aja hidup. Karena hidup menunggu mati. Bila kena mati hanyar merdeka, selamat kena dikubur. Pahadangan 80 tahun hidup kada makan, kada minum kaya urang. Daripada makan minum kaya urang, batu neraka nang menyiksa. Kada. Nah, mudah-mudahan. Mudahan, mudahan. Ikam melihat orang soleh pina nyaman, mereka menyandang dengan sandangan yang luar biasa. Ikam melihat orang soleh pina baik, pina bagus, urang melihat nang disandang bubuhannya itu kada katulungan, mereka sabar dengan sandangan. Karena apa? Nafsu berkata, "Eh, orang soleh, bejauh nyawa dari ini, karena ini sandangan, supaya jangan ada sandangan, ampih nyawa." Kada inya, karena ini barian Tuhan, unda kada kawa beindah. Itulah orang saleh. Nyaman ai jar, sidin tu jar ini, ini, ini. Ujar ikam nyaman. Jadi urang nang dinilai nyaman, kita kenapa kada melihat di awak kita nyaman? Nah, ini pang manusia. Itu pang urang kota menilai urang desa nang nyaman, urang desa menilai orang kota nang nyaman. Padahal si kota, si desa sama-sama bersyukur nyaman bedudua. Bujuran, ulun menilai pian nyaman, ulun kada melihat di awak ulun ada nyaman. Pian menilai ulun nyaman, di awak pian ada nyaman, artinya sama-sama bersyukur tetamu tu nyaman. Nyaman ai sidin nyan makan tiga kali sekali, unda makan sekali sehari ja. Syukur sekali jua makan biar ja daripada kada sing makanan. Unda seminggu sekali hanyar makan jar. Kanapa gerang? Kadada baras, kadada iwak, kadada apa. Untung jua ada makan tu pang lete. 2 bulan dah sing makanan. Syukur terus, lihati nyaman di awak kita, jangan pernah melihati aja urang nyaman, urang aja nang dilihat nyaman, sorang gak sakit aja. Bila pang melihat nyaman di awak. Awak unda ni ja penggaringan, awak urang sehatan berataan, mudahan matian urang berataan. Hiri. Mendoakan orang nang kada-kada. Garing hanya 3 hari, sehat pang lawas sudah bertahun-tahun kan. Banyak aja nang disyukuri. Mudahan, mudahan. Jadi bilanya kada bebaras, ada ja nikmat nang disyukuri. Syukuri ja, habis. Ranai ja, kiau bini sayang sini, napa? Baik kita bapalukan. Nah. Lapar ja nang bini. Kada apa-apa lapar. Mudahan ai kada tarasa lapar. Nah. Daripada kita maungut-ungut kada kakaruan, baik beulah anak. Bungul ja nang bini, kita ja kada kawa makan, beulah anak pulang lah. Kalu ai jar, ujar urang bahari, anak tu pambuka rajaki. Kalu ai barakat anak kah rajaki lancar. Tu jar pian bungul ai jar. Ha, bini wani nyambat laki bungul, uma katulahan. Bini wani menendang laki sampai laki tejurungkup. Katulahan. Sian laki. Laki dijuhung. Cumbalit. Naik ka sini gin dulu lah, jam 8 lewat 20 menit. Nah, sadang sudah. Betasmiah banyak aja pang lagi tadi, jadi itu pang. Jadi silakan aja tuh pokoknya, anu ngaran aja jelas-jelas, dahanu ulun kada tapi anu, tapi jelas membaca tuh nah, tapi begilir aja kasihan. Ini nang menangis dahuluakan. Nah, didahuluakan tuh kasihan. Ih, ayo kaya apakah kena kebijakannya nih. Anu, yang penting pokoknya mereka berharap doa-doa pian. Itu pang jadi datangan ke Masjid Jami ini, nang amin pian tuh nang diharap bubuhannya. Nah, mudahan, mudahan. Nah, insya Allah minggu akan datang kita membahas bab nang kedua. Ini ada undangan, yaitu bahwasanya haul Datu Amin di Benua Anyar. Acara jam 9 pagi, yaitu hari Sabtu tanggal 6 Agustus. Sabtu tanggal 6 Agustus. Acara jam 9 pagi sampai selesai. Acaranya insya Allah kaya biasa, yaitu maulid, anu, manakib, mungkin ada sambutan, habis itu tahlil, doa, bulikan, makanan dulu. Insya Allah kita mulai kena acara jam 9 maulid, terus ai lagi, anggap aja jam 10.30 tu tuntung sudah, ya kena. Nah, jam 9 pagi mulai di Kubah Datu Amin hari Sabtu nang akan datang. Taampun, minta ridha dunia akhirat. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله